bini colleagues rong hoi joto pal khai chung tini borok no receive khainai hinai mia horo 9 ta samui saimon pore chung joto gari gura 6 ta gari reserve khalai chung thangka phungni 4 ta naite baksa boni logi sungo phungni are naite bwsawai borok boni logi sungno lamjaknai hinai borok joto khatung khara khai phailai jaka chung phungni 4 ta jora ongkhrai thalaiai chung saika bari hasuk klaiai ayang kolesor hasuk ongkhorman jora angke chintani khobor phika jen borokni tini je reputation tongmani date o date tini unglia hinai ang bangani chung belai khao kosto nangkha 6-7 mas borok tini khana himang himang su dinungoi tongkha je 3 tarik march ni hete borok phainani hinai khanamang tabuk tini si gotoi september ni 24 tarik 27 tarik tini 27 tarik jotoi naisingoi tongkha ai keno teisa tini hain hayong yani khanawai belai no kosto nangkha chung param chuni borok tei especially boni logi sono belai kha baikha boni busa butui rok tini nogo chung thangai boni logi sono tonsana thamajara boni sajuk kusu chong khaise ke phai bufano phikana hinai doga jara naharai tongma jara khawa belai kosto nangkha ami mangaino mo kono na kono jungjalo dangai tongkha na kebura kebangai tongkha actually mo hai jaga rago jengmani ungoi thangka mo hai jaga rago kono political ni bagai ba political issue no tui tonglaikhai belai ni chaya amoi chung buskani salni bisingo jodi phaiya hingkai chung baddo nongnai chung compel nongnai je kono na kono kaisa kotor chaba wangkhonani amogai chung salsa salnai saltamni bisingo jodi sokbai hingkai chung automatically chung kaisa chaba wangkhonai chini bidai lamchani hingkai bo tei chini mothani hingkai tei entire chini o locality hingkai tei bini colleagues rok bo jotono logi rinai abo chung khawa poito khaio tei salsa salnai sapta kaisa ni bisingo sapta ni bisingo jodi sokbai hingkai chung kotor chaba wangkhona mangai chung yapri sena mangai tiar hambai obo ki kono nini wansumung tei obo kono political games eba political thungnai rok da borok tini phaina tongmani pheba phalia tapore nor lama kosa joti bo thaka oro wansuk thai obo nongni kono da tong je mo political game rok ni na mo automatically mo political game hine chung wansuk nai karon mia horni 9 ta jara champar PSOC niji phone khika tini phungo ang SDB kok saka tini ngai confirm manai thaka manma pore chung chin entire chini o locality ngai tei bini colleagues rok bo jotono logi rinai abo chung khawa poito khaio tei salsa salnai sapta kaisa ni bisingo sapta ni bisingo jodi sokpai hingkai chung kotor chaba wangkhona mangai chung yapri sena mangai tiar hambai obo ki kono nini wansumung tei obo kono political games eba political thungnai rok da borok tini phaina tongmani pheba phalia tapore nor lama kosa joti bo thaka oro wansuk thai obo nongni kono da tong je mo political game rok ni na mo automatically mo political game hine chung wansuk nai karon mia horni 9 ta jara champar PSOC niji phone khika tini phungo ang SDB kok saka tini ngai confirm manai thaka manma pore chung chin logi PS bo kaisa borok squad hoka borok PS ni hiteno engke PS so chung thangai phaimani pore hasuk thangai je ayango nokoti ni hasuk je ingo thangai akani chung collection ni hasuk thangai bikhlai tong ikha ongkhore tong ikha o jara o si ungi ni khina ongkai to jehetu chung simi thangai to abo ni rokom khom kintu kaisa prosecution ni police PS ni ngai chono squad diwai borok je lamjaknai hine borok ese yang khoi district ni ngai thangai tongmani borok bo jodi chin logi thangai abai ka atkasa jodi tini ungi ni khina ongkai chung automatically chung mo political ni kono na kono dol kaisa ni yak tong hine chung nichoi na abo chung khawan chung bete borok je salai satam eba sapta kaisa ni bisingo phainai rok ni oborok hai kono khobor kai tei madam mangha chung khanaka kaisa source ni bisingtui 30 tarik phaijing ro hojaknai rok ba ati rok ni khanaka tabo kai haibana abo belai chaya একটা ডেট ফিক্স কাইসা টেন্টেটিভ রিয়াওই ফিক্স ডেট অসুক তারিখ নংনাই সাকাঙ্কাই chung param chini borok chini elagan borok rok chung joto as a locality hisabai chini
parapati bisi hisabe chung pal baksa thangai borokno lamjokna bwgai chungbo kaisa tiyar wngmang khamui amwni dakti chung date mananai nainai sapta o saptani bisingo jora wngya chung chobo wngkha bwgani baddha wngnai.